Nengana iguru ya mangana para stokwanya gomna rituko ria rero niga abantu batano banyaka bagotigerwa chingoma chintindi asomba skono para uyane kiwa asinsema chia Kiumbu imeheye bunge ya Nyaribari chache kolengana na kirori nigo igari enge ya Nyarakaba igegotumana amohne pigipigi yerira batano abo konyora chingoma echio ase banyaka bakoboria ebitongo birasipali chyo binyarakaba bigotichwa. Charles Juma yakero kubetse pigipigi wodi ite ya Kiumbu ase tora se pare por Kiumbu Nyabisabo igale Nyabisabo Nyantrago mubasa kanoro abeiro mobe pi gari ya tumanene pigipigi ya iga cyose cyare go turimbuka bono ego tebekananga ibe bacheke tongo ebitongo bire se ebitongo bira se pare korura Kiumbu Nyabisabo ebitongo bire vinge mono ngo sabayiga bandera baminto be chipigipigi tobe maiso kiagera tupe to gutumia side mira na mono tonyare ko batoko bakeafu ase pare bandera baminto be chigari kaindiri manyanga na intu abantu be chipigipigi bamura baminu na bana bayinu na bantu baminu tago tebanga tubwatira ityo kobera para we do have that right kiagera na intu na bandera to chede school kare ko alde pigipigi motu manyanga mumuru minoro abora nyari ka buguriti mamo minu musubati binu moka kero ko imoko ko chawatu momuntu lioka ubo maene no ani goruto gutsi kiagera yito bateba igo abandera ba mintu byo charani na mono tutie kunywa maru nane gusaba serikali yetu ya Kenya serikali nene korosia chipara tafadhali tarere pare iga ya Kiumbu Mosasa Nyabisabo idare Nyantrago ebitongo biro vinge byo gukwa nande byo gukumia usuru ne yakitokuru kakionko basaba abantu baitu bechingenzo awa tema sana kubwatie pare nyare ko bage kukarwa innovation